rong sajil lukimon adowana kimi kangpu mi admission pen kitchen pon sonsi dipurong supi pen kahelu kilometer pho rong sajir rajas terona rong along kedam tang arkoi chiklu ni phai krehini ada por phai kithom apor pen donri dowan lapen karcho ahem mate methe ki pe hem palong thom adiman hemphu modon ingti hensek ari deng pen ingpu ponsi misen pen pachun pon lapenta ada por phai troksi apor pen hemphu lukimon aphan karcho asaita deng pon aphitu dhorom amai padupon mate rat amai pi ta padupon lapente bangso asai long pinang an lukimon aphan ke kroy aratatum panghum pet pen bang pharu pho lukimon arna aphan ke kroy aratatum an alir alon pidunsi adowan mate hemtun kang the kang puasai insam jin pen pechun pon pusinilitum news 24 karbianglong sai hemlong birta nang pali news text report news 24 karbianglong Tuni marli nang tum dolang nang tumarpu Henry tengku panta paklar jiatu Tuni marli nang tum dolang nang tumarpu Nanti kuru anta paklar jiatu Rally itu paham dengan alam kecil dulu aron ten ken asan den kecil dalam coba kecil dulu support kami chocolate lagi masih dalam dengan kita hal kecil kita lo dan kalau kami kami itu kita dulu kami kita pakai lah